korvpallitähtede mäng tuleb tänavu teisiti. Nimelt ei näeme enam platsil tavapärast Eesti korvpalliliiga staaride omavahelist madistamist, vaid hoopis tükkis Läti ja Eesti liigade parimate poegade mõõduvõttu. Koosseisud võistluseks on selgunud, kava paika pandud ja juba loetakse võistluseni jäänud päevi. Tähtede mäng on teadupärast enne kõike showmäng, kuid korraldajate sõnul võiks formaadi muudatus ehk Läti liiga staaride kaasamine muuta mängu varasemast võitluslikumaks. See otsus tuli sellepärast, et eelmine aasta ei olnud seda intriigi platsil ja ma arvan, et kahe riigi vahel see intriig tekib ja meil on hea võimalus Lätile ära teha. Kui vaja pingutada rohkem, siis pingutame. Võita tahaks ikka, eks ole, aga ma arvan, et siin võiks olla esimesed kolm veerandid näiteks rohkem nagu showd rahvale ja viimane veerand siis nagu vähe kõvemini. Lisaks korvpallilahingule ootab tähtede mängule siirduva publikut ka korralik meelelahutuspakett. Nimelt toimub saalis pealtpanekuvõistlus 3x3 korvpallimäng, BMX trikiratturid ja muusika Tanel Padari ja Kenka esituses. Huvitava uuendusena saab seekord ka publik võistlusest osa võtta. Me ootame kõiki nii noori kui vanu, sest meil on ka noortele lisaks eelvõistlused, kus me kaks noort saavad võistelda lõpuks ka päris tähtedega Skill Challenge'i rajal ja lisaks on lastele ka pealtpanekuvõistlus. Eesti Alexela korvpalliliiga ja Läti Olibeti liiga staaride kohtumine toimub 16. veebruaril Saku Suurhallis. Uksed avatakse kell 17.30 ja noortele suunatud võistlus algab juba kell 6. Arvestades, et tähtede mäng toimub vaid loetud päevad enne Eesti Vabariigi 100. Sünnipäeva, oleks igati paslik võit seekord koju jätta. Selleks vajatakse aga fännide tuge.